¿Qué Ashan? ¿Cómo están hoy? El día de hoy practiquemos una conversación. Escuchen el siguiente audio. Tlamantli se powal huan caxtol huan yeyi. Lección 38. Nitlanemaca xolal. La venta en el mercado. Mostla tlen tikchiuas. Mostla nitlanemakati xolal. Tlen tiknemaka. Niknemaka tamal. Tamal? Kema, nitlanemaka ompa xolal. Akin kichiua in tamal? Noso uatzintli kichiua in tamal huan ne nitlanemaka. Kox kuali monemaka. Kema, in tlatlaka kinpaktia. Keski tamal tiknemaka? Niknemaka se chiquihuitl. Kuali ka, onka timota. Kema, timota. Ahora unas preguntas de comprensión. Mostla tlen kichihuas Alfonso. Tlen kinemacas Alfonso. Isouatzintli in Francisco kichihuas in tamali. ¿Keski tamal kinemacas Alfonso? Bueno, deja tus respuestas en comentarios. Onka timomati. Ahí nos vemos. Da like, comenta si te gustaría igual más videos de este tipo donde comparte este tipo de conversaciones. No olvides seguirme y aprende lengua náhuatl conmigo. Amo xiquilcahua monerihuayo. No olvides tus raíces.